From the pasta to the sauce, spaghetti all'assassina or killer spaghetti is a recipe that breaks every single pasta rule. No Italian recipe book will ever suggest you cook pasta this way. And yet, here in Bari, Italy, this dish has been a staple for decades. So much so that there's now an entire restaurant dedicated solely to Assassina, Urban l'Assassineria. And today, Chef Celso is going to show me how he prepares it. You thought Italians were food purists. Well, today I'm going to change your mind. Spaghetti all'assassina sono una ricetta barese, sono stati inventati fine anni 60, inizio anni 70, la pasta non viene bollita in acqua bollente appunto a 95 gradi, ma viene direttamente cotta da cruda nella salsa. La caratteristica principale è che sono piccanti, croccanti e bruciacchiati.